Muraibu ense na mochoro muwasiri nomini tariki sano motinyu 10 omwaka wa 2022 rituko nigorire eria abarimu gosirima na World Teachers Day, yani rituko riri abarimu nabaroburi bekire ensemo riabegetune kembekeri kia UN erikonyora omwarimu osaba alimu asigasi yao bakora abandi baborokia abandi baborokia omwarimu igo bonsi abo nabo erite nari eriabo igense ya rero ensengima Kenya gosensengima the world nige oserekea rituko rio mwarimu edimagete na World Teachers Day edigital kisano ligo oserekea ukira rituko osegira rituko ria gatano rio motienyi oikomi eyekero riabegetwe ensemo ne kiombekeri kia UN erikoinyora omwarimu asense jinde nigekobe public holiday konda sense ito ya Kenya tebe di public holiday ekero rende okorana nse ya Kenya tirarira serious mano gonzo jikurigereria kumanju muri nako eri bagalia oria bene bona ntebie ekero rire World Teachers Day mwarimu kyoyo koinyora ase eskuru agosomedi skuru yoborose skuru secondary no ene ekera agosomedi mwarimu kyoyo koinyora ogosomedi asenga kiyo ya matukama gosino emboni ga bantu bade bandete gosomia igekero World Teachers Day gotwere libagria bene gokwarigania totebanina mwarimu kibuna injengo nyirane Jonsale oyonsomedi umurimo we esabu rende nganyamanyake igone na sometikina no de magani na jikontere mwarimu kya kunyora ekero tochikonde onere libagria bene gokwarigania senjira ya bene nyora na bogo tobwate sensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndis TV News Digital wega sensemo ya YouTube na botonyora Ndis TV News asensemo ya Twitter na boto tweet @Ndis TV News wega kenga likiao ketume gwetera senda mbeyi krongo bordina aye mwarimu kyo kunyora ekero togo chengera rituko ria World Teachers Day biemono tiange mugene oneri baga are myaka na banya kuno maite lakini na bakwe manyakania ningo ende tumagosuka gojibosio karibu sana kora kwani monjumuria muganione mbia mono moraria nchenko kwa Vincent gekone abangemba maite kulingana na siasa kuna na akorire gocha inko bakwani abagusiba minto bons mwanya gitingengima ese yabeta ime yagusi na isiko yagusi nabo igo na isiko ya Kenya nigonko ba ganeria maya andonsi asimore bari muri isiko nigonko baganeria maya na bamure inka nko baganeria maya Mbiemano yoko iburi gotore na fini ni garo mwana siasa na bora kumna kinale to mwana siasa sensemo yegisemi mwita mwana siasa mba maite ngwana barba beka machiko akorigeria sensemeli yegisemi anene karoto korigeria tukoria bali muto chikoria rigoro ya CDF ya beire na engorusi gwekare abajumbe mbanye denenera lakini abande badena ngokonya yalenga sensemo yegipasali boyonkonya yalenga sobwa gajwe school no nejipara abuno ndagani fini aje utokwana moneno mwana siasa na bara to na maito manyina CDF yesikuru sikwa somo jumbe neji wa affect jisukuru asubwa gaji gose neji wa affect abana mbanyore basali abuno ago tote imono kurende to kwanira mange igoro yegisemi jito imena isko yagusi fini litukurerero ensengo chengerere amwalimu yego na World Teachers Day aye mwalimu kiyo onyorede ngaki yawe ya magega usingigira to chengerere litukeli buna fini amwarimu ritangani kabisa na ero musingi okeregenta se community na sense amwarimu nero gereza to ikaransta nindonya tayo mwarimu amayene ntware go ikaransa esababu omwarimu nero gerire tu amanyire gosoma omwarimu nero manyire tu ogerire tu amanyire ko interact na abantu okwane gesongo okwane geswahili na no okwane ke gusieke ande ekaro to kuna mono to okwane ke gusi to okwana mangana gosina ya CDF CDF eri kire gesongo na ende nere eseri chiko so richikeria karo to kurisoma etokurisoma gesongo gose geswahili yono mwarimu otokonya to ko understand ko ruge gesongo gose ko ruge geswahili gocho muno ito bweke gusi amangana yo mwarimu amangana yo mwarimu ara mara mange ncha bari mbansomete na bange ngeko gara school na somete ne chinyinge na ine nko benyana bons nche na chagerete school yane na soma getembega primary omwarimu one yari ngor ku David Masenge emoet teacher oyo bwana ore bishop na inde ni nsomete kerongorori yange mwaka iga omwarimu one yari koroku okioma bwana ngokwana
TED teachers Oria banene yari korugo kioma okioma na rueto omwarimu okoroku onsando Mrs. Onsando agaswa koruabu na inde ninchete ngasome sukuru ya negarika ya Moremani Primary Moremani Primary omwarimu okoroku Mr. Atemo oyosirire ise omwana siasa ori okoroku ondari Ratemo nero bo mwarimu wana omonene no mwarimu one na indo renge bwa maseko no mwarimu okoroku nga George Williams Mugeni no regoto sana you know the teacher was funny. I remember one day my cousin oromo pastor rero agakora magose skuru isaka musiba goje skuru ekara musiba chingori agacha kamubeka bore agacha kamusibe umutebwe bandere mwarimu ye yamenyo gataka minyo kisuria kaburi na ndenge ko mondo ntwanyora to busibore so abarimu nabange basomiri secondary nasoma na inde Moremani kwa soma hizi siku nyingi sana bini nagenda Kiru nasoma matukaza to karunyangia rengo nagenda Irungu nagenda Kiamo kama friends siku osome ingeko karukora soma hizi wana yungo kora few Ele kwa gorre so ninkorete ninkorete Kiamo kama friends na inde karanachi ko irora nkagenda Irungu karana enda Irungu kanya nari yachakire wana ditocho njaba registered na inde tokaira nigu friends sige ko karana ro yarenge omo edi teacher renge no mwarimu Elijah Ondara nero rengo ori kirena kanya barimu ba serikali mbaracha lakini nero nyachageti was a very good teacher na inde ko kanya ro so miri kisukuru echi chonsi na bana tware ko mubwati kogenda nakugere boneri tugeri ngo jengurire ria world teachers korengana nae finito ri mwarimu lakini ndo mwana siasa oroja barimu masira yabo achari kubuya korengana nabantu bande kera bagumazene provision ya barimu nere kwa kanunsake mbari ko baketa dibuya korengana nabande nakina bagosomya bunyagitari basomya basigari basomikiro muntu bakano no murayi bwenze no mwarimu amasomete lakini mwarimu majikorekana na yani niga dumisirake korengana naye korra no mwarimu amasira ya kedirbuya asensito ya Kenya amasira ya barimu tarabekoro right away from nursery ECD tarabekoro umwarimu we nursery neroko unabona nakiriga namenyakiria kamwana kane sukuru nsa namanyire komenya kana inde gocha no ibe mwana ibike bibikomirwa onero umwarimu otakire kwa gukwansa kibesa kinyinge lakini nero the least paid na inde ekerako ba the least paid ni gakorete kwerende umwana oyo yani umwarimu oyo nero gokora kirigento na inde tarikire na serikali abange barikire na serikali eri county government sikiacha na ribacha akakori kuna serikali patia barabakemo na barikire na serikali abari mukisi county nge barikire na serikali na barabemba ikamia sita even grass ke kerto kwa nevras VIECD you can imagine na njengwa ndandarika anyora ngo mwarimu oyo umwarimu ya yani besa gwaka no gusene kiri bwibere and it depends ya bayiburi mbaru gosemba rweti ababandi ba serikali bawaga no kiziringi kiri bukomi ngaigo yani na ubare bona afadhali ko bwa babandi because na barabomba aringe gosomi kisukuru echi yani bare gosomi nasari abayiburi bakuru kibesa na abayiburi bakuru sene emie abamanya gwakanwa ikibono nkoranga nkiri boronge primary akara gwikire primary at least kwamanyire nayo gwesibi agende sukuru no manyete bono ngankwa ndore sukuru ibono lower classes Ugo ikapa that is for gochigoro aibono kwamanyire kiregento ngoto muore na bogoto muno ena magure ero bono mbai to mwa magune nzike na bogoto mu kareri bono bimwane bibia daga tomiru no ena machoka gogo ike secondary abana bantu bari machua yani bari machua kabisa bamanyite gento bagokora bakoboka na inde no baboki no bari abake bakwenda bamwa be school gogo ika college na abantu baraba nene abantu abanene
yani okoge munandi gango gende college kana ko college and I was happy because ndiko beka uniform warorire okogenda na ndio kwanda jinsa jiri yota ite kwanza ndeta yuko kobori ngwacha ustocheti eseke barua gekari eseke barua gekari na karugo chiko kara matemo ndio ngwacha ustocheti no ngwacha te ustocheti but the disadvantage ye college was a advantage okay it will be a disadvantage as well but I go and school a college muni chiko twara internal marking chiria tokogwa na bako ando rugento keke maite bintu mbire tutakire batebanie kene it will depend na kio was associated with the lecturers but bono toche ngane kwerende na matemu gusina yanek amatemu APE aya UK amatemu ICM aya UK the internal marking bodies yani the marking bodies chirinjire so strict chirigo ikosome kusona ncheka na renge college that's what I did go ikosome lakini echichinde na bako batosoma that's why oroche even fake degrees certificates chira around omuntu akoenda okoraki oroserigwa so what am I saying omwarimu buna nateba nero musingi okeregento enseye nebo munyagitari yaide tuturu omwarimu nebe lecturer ide tuturu omwa nebo mwarimu omanyene yaide tuturu another teacher akamanya ko bomwarimu so abari n'abantu bamana utatigo umushahara oro umushahara mbamigire ngibono kera karuwa nene kerwatebire turarigire birasibiri BCD ituma gutira utira no mwana we primary ngikera karu umwarimu nere oyiguna na injinindo ekyaro umwarimu osomire doctor ya 300,000 motienyi umwarimu ere gatherde korjiribu 14 goseisana ngikera karu umwarimu nere efari ya yekine asensito yake number 1 okoriyo ko chibesa nge mumonya gitari nari chinyenge ko mwarimu no mwarimu nera omusomete kara inyoranga mwarimu ne myaka erenga kwende college kara inyora how much I go spend kara inyora how much a doctor go strain bakomondo go jakoro medical doctor with the period yako soma in fact it is 6 years omwarimu primary P1 yako gende myaka erenga ebere akoraki okora maybe ntaro kora even if fees yo waka na yoka if fees yo waka na tataiba kosunombo medical doctor it's a lot of money owakana no bwarimu bo wakana chibesa chinke secondly abarimu na abange mono compared with these other professions buna bana tataiba kosino bunyagitari ngobori ngabanyagitari mbare level mbare ngabare medical doctors mbare ngabare level 6 in fact bateme bare kosina musini and then I ask you abarimu mbare ngabare esukuru yo KM bwata abarimu abwa musini noroche so that is where a challenge is nga abarimu abara abange mono and depending on the economy a country kwanyoranga umunyagitari onyoro ko 300,000 tago cha kwa equivalent to a teacher because there is no money toroch another thing here all umwalimu ago play it is yani nere nene pati a responsibility okoranga yani nere nene otatika time taken njiri koba equivalent to omaito munyagitari nabo korangeri botu kona ki there is an emergency case iga ni hinchu wikogende mwarimu ituko ndi yakorangeri kona ki ngomwana osinyirwe sabu minyaka gocha mwana you see osiminyaka gocha school so there are so many things it could depend on mushahara bwo muntu igona ko da bantu bandira kuri bese ya wenga embata kire bamento ganto gake na baraburende gasingo kora barero na india serikali irigerere boronge ya e budget yabo ebe kune korata kire na inde mechande segocha kwerende they don't participate they are not involved yani ngeke regento geko bekwa na barabu babe one of the participants in decision making yes they are not because bona bono kwanyoranga mbarororo e click gete na nabari mwaba mbaro e click gete ke igorari ge kwanda kya negotiate kya ko kya irugento geke bas kya chagia tabia bande
no manyete ebintu bune bikogenda bono nakiekionda kubona abarimu aba aborokia mbabwati union chiabo chikubegerera ekorengana nahe omanyi bwao oroji union eji abakonyire kubegera gusina barabu abakwenda igorali barabakora abari baendete kunyakumia amangana ye union nare tricky number 1 nare political noroje buna bono totebe umurai wense twachoriro musike William Ruto nero tendete serikali bunanye tenenerete kwanyoranga some of the union officials mbarenge this side abande ebarenge the other side bono kwanyora barenge this side karosu na manda manakorangirigu dabakorangirigu nchwango gochenki agenda mara tiga amangana ayigenda mara kubi amangana ayo na inde no maite ko gwata jire state house yari turikoira na busa bono gochaga kwa manyagotenga now we have suspended but with a very strong warning that they have to increase this amount in comedy no it is comedy enyene ebintu byanya kogenderera you see that is why banta abatai ko ba considered buya na inde mi burayi obono bakon kwanya nga bantu bairu burayi ekara bairu burayi mbari ko kodera bantu burayi bonde bwens nchamo nyene I am a member ya Kisi Contractors Association eyi omanyete no na buya kabisa eyi bwato mo eyi bwate segi bono ya inche na anya korora nkorwanere runchirende yons oroch na anya korondo kondwanira nga payment ondo kondwanira nga inchukwa irwe gasi kira montari akwerigeria kwanyora nga bono egentege kyo bonkondi nkike you see buna bono igane segiro futa ni kufuti nga bono abande gose bachoranire abochorani mbobwate njira bakoraki bogokorwa so that is na bintu binde biyons bigodi na mangana ina bikorteki na bobirigo bono ndiro konyora abarimu bakorete basomete kare mpaka usino mondo 2017 tarari kugikaboniga njira nire serikali takirebeke osibwate bibara bange bono pataru kababa sob bonzi nkita kire koru fini korengano manyibwao denda abarimu aba kwateno 2016 tarari kugikaboniga yani ari umwarimu elieta basa obwa esokorikwa obwarimu nabo bwate transparency esokorikwa obwarimu bakorikwa n'emyaka anyo muntu akora 2016 2013 tanya korikwa ihombara ikamwaka uyu enjirende isoko inyora engakinera maite ntuensi naba Kenya ntuta twanya kuebisiere so bosi bwaito engakinera maruba account nibu ya P1 teacher maruba uri account nibu akomonta ngani ribusarasini ata tamusin akorigeri ruba lera mangana itakartiki tayo instead lero ni college kuri abanafunzi meaning abantu ba reduce rikondo bwarimu egento ba reduce ri nesinge njo amangana inaki ngaki ngango kora tindi kuri kubwango patie gento kero kire saba ari mu imanyete na indegeta kire koba onsipino ene so bunyagitari and everywhere kero monta akorete dirio monta akorete tiaba considered na indegento kendra bakanyoro monta achete school late maite chief family gose abantu mbabwate mechando yechbeza wono konyora bachite late college wono monta ekarago kore kwende college yari go 35 years go 40 ne kwende nini yokorikere 45 nini deadline yokorika mwaka age 45 wono uyo nera bako ba considered nga sababu emyaka otigaire kogenda areka nera makonye guchiabu ebina biko ba considered so bwari so muntu tago kore school last year ari ikwe oyo korete 2016 tanya koraki tanya koriko ekikio kana kire eso bwari mwekeronge so keriba gonya gukwana tigokero muntu aganye emyaka yaye na inde kero muntu arorire omwari mwarorire ngo muntu korete igororikiru tiganda ari bot that is corruption ate benkio muntu yakurikeru yakorete igoro njira korete karete na koraki tari bintu bune biyo kori bot by the way na machiko tiesi ebegete boigo esiko yo mwarimu njare ngororo gumonje muri genda gutuma uchumbe yawo ya se studio kerongo boreti buna rero ni gorire ritukoriko chengeru ensengima World Teachers Day rituko ryo mwarimu rikariko chengeru ensengima nakubona ayo mwarimu wogo chengero ryo yo gosomedi tote ya skuru yo boroso skuru ya secondary no ryo yo nindo ya SMS yenu mwatomira mukarote abana abarimu baino mukaroko bakerambiya uriyo gerete
okonyori sabnikera fini ototebiru n'omwarimu onde bwensi ogosometi nero okogera ogokwana egesongo ogokwana one ekegusi gose ogokora emeremo yao ende yonsi ase ogokora ekiara nakoete esemi eri ero tokochumbe ogwetera ase namba eyire ase skini yao gocha ase studio ingonyera ninyesoma ase enchera yoboikeranu fini ekero twendete ngokora tora ase ensemo eywo ya omwarimu omworokia kare esiko nyarengo ya omwarimu omwarimu akabanyore noe mbara mwatenena gose none ekero moregeti omwarimu ngoeta kare mwatenena kabisa mwamoa esiko lakini siku izi esiko eye yasirire noe na omoibori akorama noe na omwarimu ase abana esiko eyo roche neirane naende nki roche kiarirete esiko eye igasira ase ense yaito ya Kenya noe ngosii esiko maete riria ense ngochaka yarenge rero bono abantu bang'ainire abange ebintu rights kiachire kia abantu basomire their rights bamanyire their rights bamanyire that one should not worship you know eri yarenge nga respect yarenge dictatorial tani maskani yarenge by the way let me tell you because partially na engineering kere tamangana yo nga gokorwetinga eyo gwetwire bituma otena attention eri colonialism yarenge kwararire omwarimu not necessarily ngote na attention nkyo muskari ero tatenira attention because he's a civil servant like that teacher ngedene sikuri ndoko mwarimu ngedene sikari no maite gento keria obe tote no mwarimu yakanda mambia goite sukuru orocha ina maskari you don't force respect but the respect come egocha through honor kwararire so eri yarenge forced kera toko tebo kene it was forced rero iga na abarimu bari bansometi abange nko banyoranda inko bakwana namasika namagokabere that is respect respect does not mean ngekera ko some sukuru egwetorere chinko para ngabono aina ramasikani amasikani nje bakabono iga nje ba nabo mwari be college bare bandega bari be college bansometia nko banyorande nge Nairobi nko banyorande I greet them with respect kwarorire that is now respect nebo murisi one bwe kanisa that is respect kumugwani namasikani igento totakeire kobundisa namasikani nga abana abane na story naenda aba batokonyire from this level to the next level but tari naroche omwarimu onde I'm sorry to say my cousin my first cousin tuare gosoma komo akamanyoro ko rumogondo akara amanyoro ko rumogondo mushi utateneneti aya acheta akamuita bobe sukuru bona ya hina masikani ikagera bona ngente kana ngokero kiranga dictatorship yarenge lakini mono rero gotenena reno goja goitu arenge tare gocha goitu na esiko it is not forced can you remember even parliament abantu bari president yari gocha na inde moi orenge dictator tago tenna abantu na baba nyono ilinga tari gotenena warore tari gotenena yani ngai gona ba tari igota tabugati masikani ngoitu ngentu arenge ngapatenene baba chikuku yani baba mwenche mbare goitu ngapatenene what is there amasikani turiko ba force tikonyarwa amasikani yagocha kulingana naye buna wibegete so bintu biri byakare tayira isibirairane kwarorire abantu rero bono bangainire okay we respect the teachers na inde tukondio toracha ya barimu na inde rero abarimu bari friendly gochia sa abarimu na gochia sa abana no manyete nga abantu abange sana gendo manyenga inki bataka there is my cousin orengo mochweria but he died orengo chweri chibao rinde na achire ngochweria ari akantenga ya moisi ori omose ya karumu kyo some na ndai wana mnogo some tauni no mungaini ori akante ya omwari munarante kusina kinga yani monyore ke mama ni keregerige ko yani monyore ngo mubeke kyo mutu na ise no mwari mwakortaki ise no mwari urenge eri yako kwana ise no mwari mu ngocho eri ari ise no mwari ise no mwari mu warorire ingia tatu wagereke mama ni mwari ngane ero gere to iya gatike sukuru ngacha ndegete agira morito musumene njere kabiri yako chwe nande uchweri kuri kwa kare warorire I remember ayango chiko na ene kana yitirange na mwaye nkonyore gente kyante betinga na yani monyore neke mama ni eke na ya korora you see bono abantu abange bari batigete kisukuru because of the punishment ya corporal
bagatige sukuru ngango chigo itunde no maito monto mbanto bari bare go tomugo sina magwa gosine gento batumwe sukuru mbakoira bobo akanda ngango itubaguchi batige sukuru abantu bari bare gokora amagoso baitwa naende baranga tingoira na sukuru batige sukuru so no ekwerende ya erete nonye mangana yega biboka erete then lakini nonya kohera tatakeiri kohera pi at least there is a level of punishment itakaire koba administered discipline itakaire koba administered as school because abana batiguna barabu igo no na abana ba onyomba nkora abosunore noroje oisoko tiga abana igonga bono inu nchuwe school buna motaete mwana yitukondi yora matebi asa mangana yako kore kana ase buna America na inde sengenjo you know in America mwana tokonyora mwana para tokonyora mwana okuira sukuru egari ego chabaka your doorstep ya drop omwana ise konyora stranger ekara ya monyore nga into mwana go chamba gokwa mbama ito manya no mwana obegete nsenga nyare bana nyare so ebakoira no mwana bamuire bake sukuru ochiko moyerio kwarore mbai ko anybody omwana toge kanega igaisiko kagotara umwana yako bwatwa I want wasinyiru esrakali chikorenda you see Kenya ga bana beka igonga ki umwana ofini araria so na kingo tebanga Kenya ego depend na kiense ya bete prota from colonial period bari banye begete na kibakarata na no goitoko no musongo gaitiro mu Africa abasongo nabo bajagete ko somiche skuru nabo bare ko bayembora ekara wana abakwende bana barubunga nko babara barimu aba Africa osaba Kenya na baro bakagendera mutindo bwe kombora aba onyendiri gecha bachake naki mwana tari gwakwa patio mwana goikabe discipline yani mwana goikabe disciplined iga mwana tware discipline iriga omwana amaite ngankuru nigonkuru skuru bakankari ko tindi soka ekali cho mwana ko brought up just go to Runda go to Lavington go to Karen Mari tokonyora mwana ore street ore nganga ne para gari bakonya gwetanana asa kiri ne gari ora koreki orarore in case you kanyori mwana ebyo akanyangora nyori kurundi na ndibirana compound yabo so ubuna bono busi yani gari sabu mena masabu gande gocha goikele beyo tarizia ande goikaigo no nyarite ababori mbare fini okonyara bako gambu mwalimu bobe no nekrasa abana bare no nyomba montote mwalimu oli gosira mwisi nyarebe yani ababori okonyara bako gamba abalimu aba none kali tugerika ababori abantu bako chengira litukoli abo World Teachers Day oroje mbuya omwibori kugamba umworokia ase umwana we umurama ritangane kabisa kara umwibori akora akogambo omwarimu asabana okora amanya irenga igete baro abo mbari bategerete sukuru njira ero gara gonze kizana no okora amanya you see kara umuntu akora egento yo komanya the level of education umuntu yakora taki aigete yani munanga naga ninja akora amo mwarimu ingene umuntu njede sukuru lakini baro bono gote nakindire se di sabumari nko igunde nakina gote there is a time my own uncle omwana yaga akwe sukuru omwarimu no agweta mo edisicho na gote byenkoro kujojo William Mugeni ati mokasaga ya no agweta kwa yego manya kwanda kujiboya ya ngombe omwisho yogo ko mubori naki akomatenga na hakiru ngogwaka Mugeni ongaka Mugeni yako mwana one abasoka para akomuganya ono moro para iga kwaye because ya maite no agweta mwarimu oyingo ikoro mweno orioko okobwata hosoki ebeti moyo ngaki yago gwako mwana one ngaki gwako mwana one and to make the matter more worse oyo mwarimu nena amasometi kwarari mwiburi oyo mwarimu na garate na amasometi mwarimu oyo no oriaka mubona ke mwana ominto otara nkora rende ntware gusanga kanto karenga torone na kiyo manye gonkora gosokie changa kurumagu ya katarire abasokie changa kurumagu ko akachubaiga okora no nera no monywe changa orenge akabanga ke umwari mu bintu reta akabeka moronse uriya kamo yani yorucho umwari mu yaro mu ngaini to an extent uruche ngaki ariko tware changa umuguko
omanyire komatenga nyare bominto injugocha Ndigocha. chuto nyugende ko manya ko ngora kinde nguru akasiba akaori akamatenga ya njugocha akamako mubasa no rwego kerwenga yago ikoigwira abarimu warorire so ekero umwarimu ekero umuibori okugamba umwarimu muibori otoje skuru aya amagosa ise kabarero iga umwarimu agose maito umwarimu nabakanyora uchire wako umwana anyora umwakire no ine ekiaraga wone ekiari ekamwaka nabakanyora kiabaririre oro charuru ekera amagosa yabeire miyawo nabakoranga umwarimu nakora amagosa aina gotaye mwana ntoje tomanya mangana imwensi muri koigwa ubaite igone kwa kore gento gete ngaine sana igo wasevire situation inchenda ro mwarimu oyo kini na inde makari koigwa na sukuru eyo mokonya akora magaso dio kana inche ngenda omanya mone kero ko genda no ine kero ko inde somo ngino ogo moriga amatenga mwarimu ori na akora magaso sana takire ochoga enda ngoraigo omatebi discipline yakoru tago koraira lakini ndari okora amoko tari okora amanga bono mwarimu oyo nainde tamaiti ko somi nkai gwete oyo gokwana tamaiti no gosoma matinti bono tamaiti ko somi bakia bana bakonya kugwera rugorabu nini nainde ko theiza maite bintu ebinge ngoikabire byarandu omonto ndo chire kontenga tuchiko kora maandamano esukuru ngamatenga kara inchugo che karansa na bwa to bisi adi rugorokana ngaki aya mwarimu wabano tutaite ko maseri ngo nkiakora abana abagwete sukuru pi irenga mono goigete nabana muburete ngana akorete secondary ngamate bana luki yankobo nko civic education erungi nabo tware kwanda toseri umwarimu uyu batie bintu mbira tokora amanya nyuma tutaranda goseri umwarimu muibori nara ekwerende e committee ya sukuru nekorete ki nero BOG Board of Governance, POM, Board of Management. Na ende tumanya gocho mwanafunzi yo manyana. Tumanya gocho bana abarimu abanda ubane. Ngayuro cyo buja toko cyakera amanda manaya because anye naba iburi to kwandamanira we katorangiria abarimu abanende abayiburi abanende na to kwandamana. Abana batayikoigo. Kama tebi manyete abana goikatomanye gendo ngate environmental community and area ngakire kwanza to divine ibintu bitatu kwanza we have divined tomanyenga e community y'abana baruete embarabi aba bari ki role model e community y'abana baruete ngaki no ene mbe waka ngaki bintu bikorete ngaki bintu bire environment yeye ngakire neri berera richire nkige ichire korumo inani ngoro korwaningo oyo korwaningo e changa konia oyo mwana buyo na etete oyo na kiare warorire bono tomanye gocha area nyene nakie korete ki the area ngakire abana barenga bade skuru eyi bakoru kwendere qualifying dina kiengana area ego kaba skuru ya bana aba kamatebi ebintu ebyo stoko bi divine igotwanyorera machibu yoko kwaba kwabana ikibone keronko genda ari nchiko kora amandamano ngani nchengo kora bari mu amandamano ikonkera asibere na igete ngoroje nkera asibere na korete ki goigete na igete igo tindi enlightened na ndi igo timanyeti ngaki omwana akogu na ndi nakiagwita ngamatebi ebintu ebyo togocha kora agenda turarigereria kwarorire so bintu bono ntotakiri kumenya kanga twaki usia bari mu bwango ngakiora boki omwana mambia chiko somba maje koruroche aicha chiomba masangaka morogo bagagocha eyo mubekere tikitaski agenda akore gosininki are tamache aende rugurari araburu achinsi age sate mamambi asombe sikocho omwaki na korete na bwate takoreti omwana ogokora korwari the child is so tired yani slavery omubegete oicha muneruta eya kweruta naende kwa mutura saa 12 saa 11 chiama kama jumwa aende ogenda mwana yara ire grasime ngakio korengerio mwana yagweta
Mbemono manju munde karotone te ko kwanda igoro rit ko rio mwarimu World Teachers Day karba osera karotone na fin ke kone karotone te kwera bu nindo jembara ma tumre SMS chino kevo mbati ya de na ro mwarimu ako kera DJ Dikarioki nasi kwamboka de na Kemi Amwata wish you well my mentor nero rengo mwarimu oye advisor yae ni gamanjide sana oyinkemi Amwata oyin nasi kwamboka de Kemi Amwata nero mwarimu oye na nero rengo mentor yae Wako Chosbad Senior out there, my beloved Ruth Kerubo Chosbad na ere na baruna balmu bale barabu bago karateka ziabo yo balmu happy otori nera out there ba pune sister yae okor questo otori nero romu almu na niga go karate egasi yae Calvo bosire jerubu sa tena Madlaf Oyoli Nyoni di St Joseph Nyagugu High School mbiamono karumanda te utoma chuchumbe jeno go just studio mambia bonika tatu sio miensa mirinde studio to kwirna to endra sentundende ya kabere igo toska omurigiriria bwe television ya DZTV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi vekenambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya DZTV nereyo kwabekire simu yawe ime enyagitari ya Worldfit Health Iyi gutuka imijyumu cyukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yaito tutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. DZTV obwenso bwumugushi nigo bono yakiro nikirundekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. DZTV nigo turene kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. DZTV obwensu uomogusi.
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikiria Tandizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimero bio ao voigo tonyore as Facebook Bunandizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomugusi Jumuri kirane to bwati anene ritwe karo to wende to kukwanda igoro yechse mimi na siku usie karo ritwe lero anene to alkoli igoro yo mwalume kare World Teachers Day kero abantu bago sherekea ritko yabo nindo jege gamba nara wande na Fred Onduko korwa bitare boke ile suneka na wasalimia salamu sangu wote ambao bali bansomedie Joy Academy Freddy Onduko koru suneka era othe abantu bonse bamusomethia ari Joy Academy obagwishiri amaya na ndagote abainyorete nara othe my teachers principal Robert Aroli deputy principal Mabuko secondary Joseph Nyabeni Joash Orina Cleopas and Madam Edina adani gaba mishiti kabisa abuna balimu baye na sister yaye Yevarini Bikoro korwa Suswa Divina Mora korwa South Mogrango oyo como te van de dieta karondo chenera tomire uchumbe ya ego jase studio no enke batine era ngonde biaro mwalimu ya ainyorete no rorio yo mosometi kerero neri tuko rio aria bali mutoko banyora ensenkima engoto ngonde biare rinde tomai Martin Gesole ande na Martin Gesole ne renyu amo nyote kabisa nero mosometi gesongo mali ndi twamere gosoma emesanga kigoro sentebo inge batyo tena nero masomedi gisore Martin Gisora te abanero masomedi mbia mono karonda to bwate na tumbo chumbe yao otote ningo okoinyura omwalimu wekero World Teachers Day rigendete efini twakwanira abalimu karanto endete to kwa SMS CDF ngorusi wekaro raba chumbe mbanye tenenera lakini abaibori batebire buna ngo bakonya yarenga wakana school fees asense merie pasari ngo kora yarenga magajo ye school nga kyoroje CDF ira nirwa bachumbe korangane birenga byao ekonye ose yakalirwa asense mo school number 1 we katomanya machiko yense CDF was an act of parliament karange act of parliament abantu bachumbe baganza kwa kuchibesa before Kibaki moi gento ya CDF nkia manyire lakini nene internal link ya rengo sababu na chiri moi yareko bakapara gweta okoraki na ndengo ja chiarenge na chiarenge rural of district rural funds chiri chiagachire chiare man chipara mintu biriko iwe nkoro korra bikoro ngaruro na chiri chiarenge utateka bana nchiare gochesa abachumbe chiare kwa ndeso modisi okay as much as turatebe nga nchicha nchi akonyete kwararire nchi konyete eme chandere CDF accountability teriboronge buneta kire koba egento getakire CDF area bona igana ndo tetega na konkoira na kera tokotego boene because that is it was a judgment from the Supreme Court and the Supreme is the court te yona ndo kogenda na era ireria abugwekina eyeringa gochika sababu asta ya koraki akogenda that is the end that is the apex one ngendo igari ngendo kerabe
unless ba introduce kintu giteke ngao sana abate gusira pi ekaro kibese because injiro ende chiko ba factory ase budget ekiraro konya ni rietari ngao na ende chiagu structure ngao patari ngana ende chichinga CDF iriajete ekoti yakanete lakini konya na FN CDF yenja konyete chiskuru ikya chiskuru jinyike karo konya jire funded by kituto masaba chibese paka jibasi njire jari gurwa ne chibese jiskuru emechando ya chesi chibese ichi omochumba yakwe mukore bus buye togiye kenyoronga na bagorete bus chibese chitari chiaye ngakiora agende tie mukorusi chibesa umenye wanza gotenga gakiti emumbi jamana soko nga chibese ichi that is your money emechande erororo the administration yi chibese ichi the way ba administer nja konya and another thing nja jagete ko ba misused to some level bone sukuru so ekwerende esukuru kwanya ore bwa ta bana 200 yamanya kwa gwe bus ni bus kiri kinyinge maidiyo ni kilone ba kanda baru wesanke naenda bayiburi banza nga kiri bu komi che bus e bus ni nkobori bona iga ngega si e bus eringi you can't tell me kote bus eringi koranga gusino ko kombo oseni kibese kekala ya kombo iruka ikigochi tituanya korora out of kibese bus ya retire chinga naiga na kiri kya rosiri ekwerende iri moinari edomo iri moinari na kiri rosiri library na kiri rosiri administration block kwarorire ne chiko kombo ekara chia kombo iru besa ne manyire seuchi oma ita karo toko teba it's just like una bono chi factory chi to bugate una bono nje factory de kwerende kiamo kama ni takire kore sukuru na mo bambe iriere nia na roche ekoreki nye konye njira giteiga na ritoko ma dogo feel nga back to community yeah give kore kwende yeah give back to the community ekore at least yaro rekana bone basi yeye ntuntu anya korra nki gokonya other than kunya gokombo no gokombo uko pesa kirinjiri accountable bu yekara to gote mai chisukuru nji arosigwa kiarosigu CDF yakonyire korosi chisukuru emechando neri ngekero chiarosi rigo onye no muchumbe ochonya gweto ngana barosi sukuru gete nkaba milioni gete pesa tari chia ya gweto girie kinyoro ngakiago jaga nganga bana abetabo na mola monyo jibese jifini abetabo umuchumbe rende na abetabo ekerata ikobo enjire nere serikali ego ikira chisukuru echi chikoreki chinyore they are before chisukuru njarengo chiarengo ekaro na ndi chiarego etubuja kabisa ekaro it will depend na kesu kuru yakoreta ye bangete e basari rende abana konya barenge basari kurji base ja CDF teruji ko baira kongu kiara konya rodina abana bari basi bona kwanza chi basari echi gokorekane che county government yarwa e national government yarwa ngibatabe kera chi base chi ni general kwaroride batebe ngabono chi base chi kwenda esukuru chi base chi kwenda esukuru echire chi sukuru echire 300 billion tikaba bwa kibesa kiri kyonzi bakitume go chisukuru ba reduce school fees kero monta feel but abantu bakoruko kwenda abana ba identified bari abayibori baba batakero jipi abandi batantaine the pasi ovans bari bakanga moibori ononyo tikare tama ina taikwenyara pi e pasi ovan nere no ere pasi ovan moibori yo tikare takwenyara kwarori bakoreru assessments through our sub chief na abatureti in collaboration na education officers bara attached to those places bako manyanga oyo Dennis oyo ama NP mbaiko koraki mbaiko nyara bango maeta basongo bari bako konya e bako bakasino passes na baikagita na baka ngochoto ikwenyara bona bamanya go ikagita banya ore itekenga naiga ega ne pakirisiko enyombere ringa na gari eji basene che bako kwa aino mondo kwenyara baiki baraka nga kanyomba ko bunyasi ni gosena ki oyere this need ya so chibese cha CDF at some point na ndengo tumeka chirebobe ntaki tori no na ese constituency yoruete digiri around abantu officials ba CDF 95% ever reach today through that money bali matember salary yet abanyo ni mesara ya wale kwe mesara irenga monta ko CDF
timaiti arorete na allowance bakwego abantu bagwakanu bari ikire under parliamentary service bari EPA driver nini babuna bubare gose n'abantu batano abuna buboka bakuri umushahara ati committee ya CDF in fact na allowances bakuria igona no kote na teji base jira ndogoro chiterene duwe no chibesa ndurigo chibesa ekaro chiko ira na rogoro echiko rosorwo mupangilio chiko cha direct go cha skuru chiko cha direct to development and where there is need taring e bus the one bus need kire se bus ekaro konde nganja go changa omwana na akare ko soma malafa kusenkai bono na tebi gunga nga bono ngakaru ekwerende ngakaru bus yani ngakaru chirbu komche bus oroche omwana na form 4 wararike omwana na ari go form 4 nkiro chako chakakore ekwerende nkiago chako konya because itali kwenda skuru yana ya maremani ekore taki number 2 bese chiga skuru tekatwaga je country wide but bese chiga nchiko accountable buya ngaki kira kore kwenda tikatonyore naki ekero books of accounts chigo somu chibese chi tuara kijakora because no tenaga we kore bus bona igokora egoeta na machika tabe kiriboronge igoro yeki basi kina kijokora otherwise etakere chibesa nyare monto kombwa ai kwende department usine ya education dorari kebekwe monto kwanda kwa anonga ye skuru ge bamanya ko reporting a skuru gete ya sangiri kibasinga naiga cyakire segendo gete cyakire even to need students bare skuru pass nyirwa kane school fees areas kiabo cyabere kinene and according the way we assess this varuete is a big problem igimero berebe kumanjumure ono wethe na twenda the kwanda igoro ya CDF anekero trojebna ebese ya CDF kiamberungi atebuna konye tagere tumegwe na bachumbe ase ense yeito ya Kenya igobono machumbe twenda the kwana na fini anda twarana erawa the nambu ya chibeseji chirane Nairobi lakini chirigereri gubuya chibekerwe meroberio ya yebuya erinde jimaya goja koira na ase chirane buya sensitive osibekerwe obotumekyo buya asensitive ya Kenya ane ngwete finia karo ne pasi tebwa priority engi ya sense yeito ya Kenya ekiara konyana mochumbe tari guika access gosorigereri igoro yechibese chia agency ya Kenya igoma jumureria genda gutubwa tuma uchumbe yao bayigori tukorera na litroje na World Day rigenda World Teachers Day rigenda go celebrate wa sense yaito ya Kenya yogenda go tubwatia genda gutuma uchumbe yawe gwetera se namba erase skin ya igora bakoro twenda kuringo na kuria ligoro ya gisemi ime na isko ya gusibo igonto chikurira na omo task force area sideka jirobo sito jurire task force area chorwa mangana CBC echikurira na CBC ngakigo chiko cha osenga kigo chiko gendera bo igonto chikurira mo gwasiri na chorwa asense yaito ya Kenya go chikotendo gisemi esekir machoktore na gusi chisemi jitu bagwasiri barabere bagochorukuru gusi mbaji kwimuki birengo begisemi asorogongo rwituro gusi gosasinzito ya Kenya wenda gutubwatia senjira ya bene kapsekodo na finike kone twenda tukurire mungane chisemi mene square gusi iko fini bono kwathana chipasi musaba jumbe konye chibese jiba ujitumia batari ko beke priority asemi to birita keruko ru chibese tingona ko bori mochumbe gose committee ya CDF mokete benga ya ile maremani sei to chibesa maremani nere my home school ya nyeri chibesa maremani tera kore nyombe ku agacha ekoroba esiki dormitory cha bana chikoba maremani tebwete library maremani tebwete laboratory inki ko bae basi bakorere chibe basi ko gorose ni milioni 10 chi milioni 10 rero igo o maremani ego shine 10 million ego shine ibaise kwa ache library na ndenye kuipkere gento ibaise kwa ache ekwerende ibaise kwa ache laboratory the same way ibaise ko je kore koroberi ba kwa acha mataria so ekare unabone sukuru na kisi school era na bego deserve konyore bas kwa status ekange bone serikali yebete status ye kwende kwa we bas number 1 infrastructure na kigorde akire number 2 the population ngakigorde akire number 3 performance ogoja kwa abandu skuru basi kende getayo abana ibwa ta musini omaye ko bae basi ingi matatu ba ko korera go singi ba korera go ikabe bintu bibeku omochoko
bono kere sukuru kwanyora enkorera bari bus echinde usually talk with some principals baka abandi bagatanga bono bus yengi togokorera bono mai baka konya tebwa insurance ye gari eri manya comprehensive comprehensive manye bus eri igo ire ngoko na chomwaka it is more than 200,000 1 million ne bwate comprehensive ne bwate percentage ba koraki after the evaluation na ndego iko bono nkwaka na bale falua eche falue kore kwende kore evaluation se basi e basi ye bwate loan e basi ye kore teki why should you put a burden on parents as abantu bata ikwenyara muiburi otara kora no ene school fees na ndego amatenga na ndenge basi bono muiburi yao kumingo mwana onene insaiga akoruna magoro ande kuchimoina inki basi nkie konkonya ambe kama kabisa fini kartu ndata kwa rabo na kote jiwa sejibe kerwe mikakati yoko tume kubuya kiombe kinike bekwe osije wase count chibe sai chikobe kuna ende tigango tebi morari let me tell you today abantu once binago tebi go look where you come from the village origereri no ni maete na mshwa no monto CDF na reke nyoruki yako kendo origereri ekara chagete na kiarenge na mono na kiakorete ngakiare atabu ate moshara kayaru sichi basa kagure gari kayaru sichi basa kagure ure maka buga gacha kayaru sichi basa kagache nyombaka ekarugo mufariu are more than 5 million orenge tabu ata no ne kiri wibera karugo akobe ku CDF gente ketari moshara ke bugate egente kegento kerorro in fact allowances ba wakano yeah kaibaru na bokenge body ya primary alisa itomore mani nda choru nkanda na ikaranza na 500 kuye kabisa kera so ikina kiyeko gaikia abantu tatie gente keiga no ekero na abantu babire batatu bagokora bakoriera toske bosi ake task force ya jore tue kero iguchukuriye mangana CPC mangana gisemi ro task force ya etue matuko ereto roboti rwa ngakora kwande task force ye na ndo mogusi tabiji na bege twalie task force yoroje nejigo ikarani birengo biaye na ndekera bana bandate kuyarigania kuchokora matemu a grade 6 number 1 akare kwende yachete CPC ye kara yachete nja karere tu nja bege tu rongi ya chetiga nande ga kick off the stakeholders mbakore ting babe tin involved uma ita kero cha kegento una bono nyeso kota mane TV station inko igora tindi ko igora TV station number 1 nje tindi expert tindi moraria tindi kende ne besa na tuara naenda na rana ki nimbwate nyomba gusana kombo ire nyomba nare tiri machine na igekire na bekire TV ari manya go chaka kubeka chiabo monyonjo bono ngotenga chire amachiko na korete naro ingora tabari bari expert ba media bante bingeke na kego takero kobeku neke ngeko koraki nkeri kobekwa number 2 ekere kente kegiacha ngekora iri proper piloting kemanyo no gekorete kere abantu baire swingi tomanyete financial implications njirikiyechi buna bono narenge gari bookshop nerari town ende ngogorero omwana gitabo nkanyaro mungwana gitoko che binte bingari kere CPC amane bikari goziniri butana 300 egento neboreti maide we come from villages chirikitari kwenyara nkaregereria abantu gari kaseito with the kind of bago struggle igorona arengeka Karena rengeka kaenda muyanti yane akarosi ndagera akamanya korea tama beruka nkamuburi ngene nchi ngama gutarero ntunko goratore twaranga ntawa kwange ni kitabo yatu nkamata aya no yebwana taiko gorwa aya minte bi to kori biribiro ngabano ntoyege nkamata isoke omanya gonte bi omongino yo omatenga ende ko rebinto biri butana 300 amaguta yechinyeni asiringi 300 ta wa afford. So again take karo kiare koba CPC inengiyere to some points otatiga buna bona ndiga nimbwata na njo mwana akamwana gake kare pipitu kago kora CPC iyo bona iga no mboringa bona mwana oyo gokora nka yakwenda guchi grading ina kiego koru I even don't know ni vale timanyiti nganjengo nga CPC na ndi kwanza nkoreba nkite abbreviations yiminete CPC inkoreba kwararire so again take a task force ya choretu go involve all stakeholders
aria sama gosare ikorwa marekebisho maoni turwe kwarorire turwa maoni boronge totebe na ki toteteiga una nkibona ari ko borwa mangana CPC ina ari ko tebe binte byonsi bitoko kora nga CPC ye tige system ye genderere omonte kara ikire form 4 tutware some secondary schools babeke abantu emyaka ebere inde bakogenda mo kwarorire kara bari batakitie university direct ikwende ichibe kuna bo college in a way totebe ko suno muntu taita gukora diploma ribaga gocha komenya etaunia renti oro chenero ebinte ebinge babekonye mu bamba se Italia batebe na kitu abekire more 2 classes omuntu taita gukora gose marketing aenda akore diploma kurwari gosa akore okero muntu agwete mono yago chagire certificate and 1 year the second year aete agende akore diploma ogokora and university direct iga na inde karabo ikira na riba go chobono batifininga oyo nkiata ite gokora kwarorire kero kirio ite gokora obe ende guchia kirio ite gokora ende guchia kwarorire so bari abumba ribata menge tu university bakoreki bagendere myaka yebere bamanya kwende university tadi go chikoirora form 4 gendongero yusi omuntu koirora form 4 kera kwa irorire tutebe gose kwa borwa magis makaigo ende university instead yo koirora etake iroche bono awani ya moina okoro ende university kirio taite gochikokora bono kigo chakera ogo chakeraga kwage kora gwakora matemu kwanyaita kwagenda bono university direct kwachikokora gento kirio kortaki otagete anya kwanya ori grade ekebe ochakere ochagere this another year bone ko form 5 total nga form 5 and 6 form 5 mbari bago chagera diploma form 6 mbari magisi abora makaigo baende university bari bako and form 6 direct aba bandi form 5 mbari bago chagera certificate egere ba mako and form 6 diploma egere ba mako and university ondo taete ko bachike burugo no nera go no bona go chaga nganche no bubundi ntagete bona aibo chakera bono kanga jibintu na biye bono biaba kuburungi instead yoko beka go standard 6 ba kore 6 ende bagende go senkai junior secondary bakore myaka irenga ibere etatu ko bama kandi university so ngente kitinda ki understand buyego esababu ikia bisabise tu igage gachaga ucha iga yakakoraki bone tasiku sioroje recommendations ki yar ko bankwarengo inki kerabe nkiraret yes club gose ebe recommendation ni bintu kide biche iga bone senjo ikire ko genda yera koru amendment krea koru amendment when amendment mune ina gotebia ikonye standard 6 yeyo agenda ike igobone gochiko ika 3 years gochiko kora kwerenda eka anda junior secondary gochiko anda is 2 years 2 years na ndegende ekiko ende ende na 2 years na maganda secondary nande ama gochiko ende university bono ekoru amendment na ki ko baika standard 6 bakire junior secondary ko ire myaka ebere yego jumotu tigabanye beke omuntu ago specialize kwarorire for specialization let me ask you chisap chekidintu akarete skuru chinyinge mono chinde kwansora anyore kwebire ebinde mbire wakarete birani necessary ubuna bono omuntu tagete ko mu accountant tigacha keriwe si tigacha keriwe totebekera achire go junior secondary okore myaka eri ebere eyegochia oenda for specialization ngomunya gitari yatete koba wana rete ganda nya kora pajalo chukuchiabo barorire nkyo yatete koba mathematicians tena nya kora maths kuchumunabo ojonki yatete koba mware mbwege songo tiganda atego linguistic kuchigabu agero umako giro koruga bwa after ko junior secondary agende ryoka ochiabona tayi kuchikokora bintu binde omuntu atarire gendo kiri yakora ki abugate yoka patibona ko beko muntu nga ngabona ko soma subject ko sene merongene and out of that negenda ko chikobeke mo onye no muntu akora lo ande ko chiabu era concentrate na CRE yaye na history mangana yakora ki agochimwe ngare bwate 26333 26333 igom kwende PP1 PP2 kwarorire na kama gotwara 6 grade 1 2 3
4 5 6 6 kwenda junior secondary junior secondary miaka 3 umakande senior secondary and na inde 3 that is 6 years na kingo gotebi ngebi kwenda university bone 3 na kingo gotebi bintu ebyo oruje bintu ebyo oruje muntu buna kora junior secondary tikaba bakore kwenda specialization yebega ebe rise junior secondary lakini korunze tikaba kora matemu kawaida bako ikaga junior secondary liba kore was in form 1 and 2 3 4 in specialization years umuntu tata kabo munyagitari ika gogo engabuna rito kora form 1 form 2 form 3 ocho the subject yokora agokora so option babe kenga umuntu kabo munyagitari subject kya wenda okora akore chioka yoko baje keburugo inkiata gere koba ngaya yata gere ko sama gose story amanye umusayansi ko sundi suguri kwarare ebibiyoka nkyo konte bi because akwerende totebe ko sene esabu maite eso muntu akora history eyere arithmetic kwarare akomenta okorusi okobagira ebi already kwamanyire korunse nkyo kokora ko chigoro korengera okay omuntu akora ekwerende yo nkyo ko chikokora accounts for what asiki egende kegeta kero nyore nkurende anyore n'umuntu akaba mu wakili bara subject ya kore CRE history na kinende buna bana KSL utene kwende bakanda bakara human resource bakara accounts ebinde kabirebi barore buya barigire liboronge bamanyenga ekomonda anya no mwarimu o taite ko chikobo mwarimu oki a combination yo mwarimu was CRE history and whatever anya ni science chemistry physics na biology ebi byo kana byo somera bintonge ke Swahili nkera nkayo byo Swahili already you the Swahili my is primary no roje ke Swahili ne ngende gyo nsumonto ndi bwenza my kwa nkya kwa ke Swahili ko chikabaga so ne kwerende because ke Swahili my ne ke basic to garaki to kutumia anywhere nkyo ko kore binte byo nsipi kayo koira okay abaindi nkibaka kora they do only again to bila kare baroje ekigeta gere ko baga Kenya si peace kange yachete ngaturi ko karamere moyo sipi ne yo ko kora specialization echakere buna wakora junior secondary gochimotu abune bintu biri byo ko tagete ko kora biri kwa etira matemu aya it doesn't matter ngankwawa but it will matter in subject kiri kwa eta na choko kaendra gochimotu iko meaning anya kwa hesabu aya to iko sabu history yoko igwa wala tigana ne sabu kwa wewe Swahili tari mwana mu Swahili ko chikaba tari kende ayendra history na siari yago chabu ochiko somi otigana na biribi yago otigana na biribi yago kongera anya no munya gitari nkingi gego chiko konyo munya gitari ke Swahili ngego chiko makonya abaro monto ngego konyo ke Swahili already no manya tukuruga na ogera mukonyo kwa no murwaire na manya to already no murwaire uri akoro arte skuru na manya tukwana ke Swahili is a basic language ya kero monta ngarte amanyete munya gitari nki ya biology biology na kina chemistry ko sinaki kenda kuchi abu some meremeta in fact kwenda kwa subject satikuka echichoka na chimonda garaki na chimonda go soma nkyo go somere binte binge bitai mbimono fini kerwanda tokwera Edwin Machabe otena kurajib ngombe metrumesi borabu omwalimu oye omosomedi St Thomas Moere Secondary School Mr Jadis Makori ebaka morokire mabunda my physics teacher pick up sana oye physics teacher nyorede adani ga mosomedi buya kabisa nde sara nyarangi ndita nena ndebya balimu bae bali ainyorete bali ba masometi asenga kieri ya magega kiara rende mete abantu bandi nkare ba someta ba ofini ba Brighton ba Kebati na ba Sara nkare ba someta ke narani ina teba gana bali nyorete principal Robert Aroli deputy principal Mabuko Secondary School Joseph Nyabeni Joshua Olina Cleopas and Madam Edina erokora na nyoreta bangake na ine sister yana okora mwalimu okora bali ni bikoro korwa ali suswa na Divina Mora korwa South Mogranga abuna barabuna buo ainyorete kabisa pe mono manjumure koranda to bwatia ekartoro turi jukora fini account ya kesi wetera machogu esekeri machogu mbaki na etu obo na nominated ko chikoba omo CS bwa mangana education usitu ararira aba abantu bakwe bibirogo sabara bakwe bibirogo abi education baruje na
CS Matiang'i nabete education Onged nabete education na machokubana kujara kwa base education inge gerengete asoma omogusi ngwetiaro morero asense meya masomo osena kiro omogusi gento ngeta goita morero kere gento kerie kia omogusi ngwetiaro morero so omogaka professor ekrabete minister and professor very ministry nyingira kintu kula bana ndabona specifically education professor natemete professor na nechi sukuru kwa roje na hete kibesa mbaka rinde bagateba nga professor ibire nga natagete kubwata tari hebete yatebete nga kusi ninte ni nkoreki nanje naire nibo se naire nego bugeka omori kibwa mangana nero bwate bitina akaenda kabeke binte bienga seti ebinto mbira abagusito kwenda ko korobo bisi na bana bari kimure na ni kumwarore monto ito emoko mobisa lakini ndende ona era akabeka na ya teba tari go seti yoga ya tede mbaki gende ngero no enda YouTube ngero robo ngero rorende ngobege to konya YouTube njira cha ngobege to ya konya chiachire no nya konya chiachire ngobege to ngo interpreted mogera ta gocha pamanyanga ko ire nego bogeka ningi mugaka agatema akaruchi sukuru chibesa bakiaba gize sukuru wa akaruchi besa kabisa goeta chibesa kere sukuru ormoze kanyora there is no umosonga batanga there is no king who is not royal to his community so professor was too royal to his community to our community mno mugusi Matiang'i na atema agatema kabisa education atema buya mono no mbono no ni yaringe minister ya interior na raka interior bono njamo retere bitina bike bibere bitatu kwara no ne keraringa na tema usi ya skuru ya tatigeti gojaringe na tema gojaringe skuru jito na tema no erio kindo mbajete bambajete karare interior ngomo pilaisi arenge bakana arenge kwerenderi mwamugusie kuruko mongori na arenga orori dio muchangore bakoma gakaraila na chete Matiang'i kamobilize lakini emechando yo mugusie ominto na nda sari omonto mino kari guchiari motogi kairi kawo na kabaga kanya goesa era chintanya goeta gatanga na nchembu ya kare kwararire embu ya kare akaragirite mono ono bai eba bano mugusie ko bekwase ba mwanya no monto nde rio chirinde riko ngakire simi ngaki mugambi sene tambi yore ngambi ya mono anegente kama macho bege twata jesukuru na janyare ngobori naki macho kutaje sukuru ena mabori tia tata ile ngoigete akabutore simi esababu kontenga macho kutaje sukuru na ende manyete na ndaba kumugusi wenzi manyete lakini ako tenge karo kura di no monto kara manyangira asire ngaigete ekara go kwana kende yonsi patins education ama ndo monto chite sukuru na baka manyo na chite sukuru no yo taje sukuru era ama ete bantu banzi mbaka rafiki baje despite the fact inga majogu na bwate kwende ikapsia kwende go kwa pronunciation but pronunciation tari everything what matters it is grammar naroch omogusi oro memeru ito ngokwana tore gesongo buna nekeusi buna bana tata kusini na bana tata kusini na allegations mbona tutaona allegations kwarar development totanga development kwarar development so itari eminetinga if given a pen and a paper I write grammatically it will be okay but in terms of spellings it may have a problem because we were brought up pronunciation aba kwerenda aba meru na kibago kwana aba meru na boko igwo no meru ege songa kwana nekebe buneke meru so njeti ndoji machogu ese education machogu no modisi okabaire anda aba disi bali ba moyi na abakongo barenga so mi modisi na yo monya kabe minister ata asinywe Yusuf Haji no mo DC orenge administration akawa KPC nyacha no mo DC akawa KPC na ndengo michuki no mo DC machogu nero irubo DC yani machogu ta konyara machogu ataweza hiyo ndio kimanya 100% machogu ngonyarare na ndengo konyara mugusi ngokonyara mugusi bakabantu bakumi na nde batenga no engeri ari kobori mbono tumutagete igobono mbuyo mugusia zero yo mwabo tebana ni yagunya kumwaka matobe kuruma oboriri obo kanya gwaka narara abantu in fact tigatutige kubisana na eneri mwisonda abantu bagatanga town bakora Matiang'i buno boriri borino boriri of the highest order obo chara obo chafu
munore igo isoko chorwe kerugo na bangu manyanga mwana oyo minto rende muna ngendi simo ina ochire na pipi simo ina ari to go ba proud of you ngito go korwaniri bono why should we fight you mati angina tema kerto ko tebo bohene despite the fact thing number 1 amaita kerobe kire injini ncho yo mobo na re kora minyo kigunga kwerende bande ba mangi bara ba gotoka babongana nigu kwanyora nchina ikire gotama na ikire kwebisa masakume lakini nche bono ayitindiko bugati omuntu no yo minto ngakabano kwanza goito omuntu mino kwamora bantu tata baka bakora mo omuntu ekeroge ketwairo aba kusibonse bagesike aba kusibonse babwate siyo magaka machogu machogu tori magaka mubi machogu ni maete na nyare egento ndasame machogu akonyo mugusiyo minto nera enerie nego buna bisa kubinde byonsi biko enerie nego ibine birengereri byaye nyamira de bwa university oroje na nyamira ni takere university nero maete karata wate be university number 1 there are so many factors chikorete university and the major factor na se kobekwa yani obore mese gotere kwa nyamira de bwa dorm nchena hateba you know those are factors maete factors chikorete factory they are almost the same chikoreta university and gento ke yora erecti anywhere without land taken ko tira chenji ko no totebe nonye kerbogie tai totebe ne yaga jumongoni gaiga to chakero okay na inde university yo maite tigato tige kok nge university achire yeah na gisi university ga na bengo sabwere baka jamira and elsewhere na notice tan aba rimba ya university baro yeah again to kerororo goikatora tenga advantages and disadvantages yoko beke university ne ri ekoro proper civic education te chabuna CPC totama etinga CPC ninki norocha lakini vini nda doringa na leo mwele ngabu notice ngabu ne ri gari angoro kuotisi bona njana mbori otisi ngi ya minute tingo gotebi na renga CPC ye so a university nyamira gotwara tari bobe anya space yoro tigaba beke and if there is need again emme chande menene ire Kenya yaito public participation na gokora assessment need assessment bono ngigente kengeta keire ngakigeta keire what are the advantages ge koreta sabantu baitu na bana factory ngiro chi factory echi ngijanya gokonya around their communities and I'm going to file a petition kire a factory eta binke e pare konyate esukuru e konyate ninki ekero bon to gore to de ke ya mo de donye utres na ngendo gaud kisi yani yamira nitakere kwegwe mosiesi osoyo twa etubono ne tuisadikire usina baru nawe ba kwa na ba tena ba tigurumaya no go ikabaegu ke maite karanya mira ire oino mogusio ire na ende mogusio the apex there ntuta ke to mogusio bwata namo na ndo karto bwata biroge binge na ende nto tware biroge namba tutware birogo rigo konyo mugusi value nga mbarenga kwari ikire kurugusi egwatiete kubuta mbarenga gwakorire kigo ikatokorigere kabisa fini dia to endere weekend amange karwa usemi bwa mwere usiringa ali mwere ase second yemo karori ri kamera ya mbi yamono abagusi ba minto mwensi bari mwatatagerere ko rukingo chonzi chenze nche engo litangane kabisa ngwakera bari mu bonse pi ebembanso meti umwarimu no mwarimu aba wiwe nursery primary high school college university and everywhere so long as no mwarimu kubakira mbinya mono asega simogo kora na inde ngoboria serikali ebabwatisi na inde bamente kibesa egere na mura kore gasingi ya abantu mwensi na bakire mbinya mono na inde tobwatisi abarimu na inde egento ndari go chikweba tobwatisie CS yaito omogaka omusikese kiri machagu ase getarie ka etwe getari machagu etwe egetarie ke no mugusi bwensio etwe igo ekaro andonsi zore manyanga na CS no mugusi igo tobwatisie omogaka machagu egenteke na omogaka machagu na yo to inyore ka oranche na bokorigereria nsemo kwara gwatonye kende omugusi twaria egento kende ki omoiso abana bari bago chokora matemu a standard 8 na baganiria maya na nchaso mwana ne Mario ni arime na erengo korare igo na baganiri bonsi abaya with that extension ya bana bots na bana kenyengima ba kore buya na ba form 4 na baganiria maya na bari bari mo kubarenda mu barende buya na baganiria maya mbiya mwe no manju muriri Eneliondeli Korwasi University Professor Eneliondeli
ni professor Nerionderi Korumo Machoge korwa University ya Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology nera oteano ari ime yumuroberi oakeire gusabira barimu bonsi amaya asigasi bakora yakira rituko o professor Nerionderi korwa University ya Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology no mwe musiye korwa sense meri ya Masige West bagaka barongo nera oteano ari ime yumuroberi nero wishiria abantu bonsi rituko ligiya na intukuru ndi Steve nigo tukugushya abantu bonsi rituko ligiya karbago serikali rituko lyabo aliyo bokareri emirimo World Teachers Day mbia mono asenga joko ba asumuroberio kizo twaja gitana twakore ko na Vincent Ekone asenze meri ende ya itoni go twarenge na Sara Nyarangi ondite kardo kore turumuroberio kira rituko ya Jumatatu ke chuma konerio ni goli ya rituko ya Jumatano yo renge magaye kamera ne student kwena kuna ibintu byonsi byago jira senjera ya bene bya kabisa John Kebati Nigeria ne Brighton Makoli twarabuliro buya.